boras pir dohot aek sitiotio. Asa damang ma laho mangkatahon, hupasahat hami ma tu hamuna. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe tu pangidoan ni Amanta na martua Debata. Rajanami Raja Suhut Bolon. Gabe, gabe ma. Nga dipasahat hamu tuson, nga dipanangkok hamu. I ma pinggan na hot di hundulanna. Didok situatua rajanami. Binuat sige do baen tungkol ni sopo. Ndang sala hami antong manise, nang pe naung tangkas binoto. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas hita maduma, tangkas hita parjolo, marsipadosan roha. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana rajanami, dia ma na nidokna, tangkas ma barita rajaku. Gabe ma di hamuna raja ni parmusiknami. Dison nunga tangkas be tutu songon na nialusannami hamuna raja ni parmusiknami. Ia di ulaonta di bagasan partingkian on di na manjalo parbogason parsaripeon do ianakkonnami sian bagas joro i. Laos di partingkian on ma raja ni parmusiknami, naeng manggarar adat na gok ma hami tu hulahulanami raja i Panggabean. Asa marhite uninguningmuna i ma nian raja ni parmusik, parhiteannami mangido pasupasu sian Amanta na martua Debata. I ma laklakna, i ma unokna, i ma hatana, i ma na nidokna, tangkas ma naeng hami marboaboa. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas raja ni Suhut Bolon. Panggabean parhorasan do hape na pinaboamuna. Naung manjalo ulaon pamasumasuon do hape, i ma borumu, anakmuna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Rajanami, nga dipanangkok hamu be dison pinggan na hot di hundulanna. Asa nangkok ma tutu parsaulian di hamu, olat ni on sahat tu joloan ni ari. Na marisihon boras pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi, lujuluju juma nang pangomoan. Emma tutu. Na mangihut muse dibaen hamu ma dison napuran sirara uduk, hasoloman ni na tarsoripada. Annon na margoar ma rajanami molo dung sidung di angka ulaonta na mardomu sirang hita. Asa napuran tanotano ma na rangging marsiranggongan. Tung badanta pe rajanami padaodao, tondinta ma na marsigomgoman. Emma tutu. Marangkup ma dibaen hamu muse dison i ma ringgit na tinongos ni pamarentanta, rupia ma molo Indonesia. On ma dalan parsaoranta na dipanangkok hamu hami rajanami, na niontangmu hami marhitehite uninguningan on. Tuk ma soaranta, tuk ma soaramuna annon mangido tu Amanta na martua Debata. Di na mamulai manonganongai sahat tu na mangujungi. Anggiat ma Debata na mandongani hita di sude ulaon adat na tapatupa tu hulahulanta. Rajanami, didok natuatua, sinale sibaut di atas ni anduri, binaen ma di salesalean, horas ma hami pandemuna na manjalo, tu gandana ma di hamu sibolon di na mangalean. Emma tutu. Andorang so hupasahat hami tu hamu rajanami, i ma na mangido gondangmu hamuna. Parjolo do hami martangiang tu Amanta na martua Debata, i ma marhite gondang Sipitu Impas. Na so pola tortor hamu rajanami, hot ma di hundulanmu asa martangiang hami da rajanami. Gabe ma, gabe. Taba. Hita pargonsi, tabaen ma. Horas ma di hita. Ya. Hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Gabe ma di hamuna raja ni parmusik nami. Nuaeng pe tutu naeng jaloon nami ma tua ni gondang nami. Amang pande nami. Gabe amang, gabe. Na nialap manogot tinaruhon botar i. Paridaan na suksuk, parlompan na tabo. Nuaeng dabuhan nami ma tortor nami di bagasan ni parnangkok ni mata ni ari on. Asa na parjolo amang pande nami, alualuhon nami ma jo tu Amanta na martua Debata. Gabe amang raja. Gabe ma amang pande nami, alualuhon nami ma tu panggomgomi ni huta on. Laos udut hita ma tu liat na ro amanta raja inanta soripada. Mauliate ma amang pande nami, hata ni Tuhanta na mandokkon di mula ni mulana, ditompa Debata langit dohot tano. Asa marmula do tong na uli, marmula do nang na denggan. Alani i amang pande nami, baen dang ma gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen damang be gondang somba-somba dohot olop-olop. Nuaeng pe tutu naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman on. Asa anggiat tu joloan on tong liat gabe liat horas hami saluhutna punguan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Marhitehon uning-uninganmuna i ma tong raja nami di hata ni Debata na mandok di Psalmen 150 i, puji ma Jahowa marhitehon ogung panggora. Alani i amang pande nami, baen dang ma gondang liat-liat i. Mauliate ma amang pande nami, nunga be tutu dibaen hamu be gondang liat-liat. Nuaeng pe naeng ujungan nami ma tortor nami di bagasan partingkian on. Asa hata ni situatua na mandok, tinahu inna mual tio, binatu panuhatan. Bahen damang gondang sitio-tio, laos padomu ma tu gondang hasahatan.